բարեւեմ քեզի, խօսք մը կայ, որ սրտիս վրան է, եւ կ'ուզեմ քեզի հետ բաժնեկցիլ։ Եթէ դուն անոնցմէ ես, որ եկեղեցի մէջ կը ծառայես կամ աւետարանչութիւն կ'ընես կամ ընտանիքիդ կը ծառայես, ծառայութիւնը կեդրոնը Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Եւ անձերու հետ եղած ես, որ իրեն հետ ծառայած ես, միասին աղօթած էք, միասին հնազանդած էք Տէրոջը խօսքերուն, բայց այսօր այդ անձերը քու քովդ չեն, քու շուրջդ չեն, քու խումբիդ մէջ չեն, որովհետեւ քու եւ իր միջեւ պաղութիւն եւ քէնութիւն կայ։ Եթէ դուն անոնցմէ ես, քննէ սիրտդ եւ մի ըսեր, որ ես զինք ներած եմ։ Եթէ դուն ներած ես, բայց Տէրը կ'ուզէ քեզի յիշեցնել այսօր եւ քեզի ըսել, որ ծառայութենէդ առաջ գնա եւ իր հետը հաշտուէ եւ վերջը եկուր քու ծառայութիւնդ ըրէ։ Ինչպէս որ Մատթէոս 5-րդ գլուխ 24-րդ, 24-րդ համարին մէջ կ'ըսէ։ Գիտես, անկախութիւն, ազատութիւնդ վայելէ, ուրախութիւնդ վայելէ, թող քու ծառայութիւնդ Տէրոջը հաճելի ըլլայ։ Տէրը սրտին կը նայի, Տէրը մեր արտաքին տկարութիւններուն չի նայիր, Տէրը մեր մեղքերուն չի նայիր, Տէրը մեր սրտին կը նայի, եւ այդ սիրտը, որ մենք իրեն կը փնտռենք, ինչպէս որ դուն կը փնտռես Տէրոջը սիրտը, ինքն ալ կը փնտռէ Տէրոջը սիրտը։ Գրէ իրեն, զանգէ իրեն, գնա այցելէ իրեն, դուն քու բաժինդ ըրէ, հաշտուէ իրեն հետ, նոյնիսկ որ առաջուան յարաբերութիւնը պիտի չըլլայ, նոյնիսկ որ արդէն երկուքդ տարբեր խումբերու մէջ էք, գնա եւ դուն քու բաժինդ ըրէ եւ ազատագրուէ եւ հնազանդէ Տէրոջը։ Ամէն։